tek elle. Çok güzel. Ağırlı taşıma hocam. Ağırlı taşıma. Gökberk güzel. Biraz daha kenarda durmuş Gökberk. Ayaklığı kapat. Ayaklarını kapatabilirsin. Evet. Kapat ayaklarını. Evet. Geriye çekil biraz. Rahat ol. Havada şansımız var bugün güzel. Yağmur göstermiyor. Güzel bir çalışma gerçekleşir inşallah. İlk kısasın çalışmamız zaten. Akşam noktasını motorun ağırlık merkezini ağırlığını hissetmeden rahatlıkla taşıyabiliyorsun. Değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Efendim? Evet. Bak şimdi adresler evet. Kapıdak Mahallesi. Muammer Sokak. Evet, Muammer Sokak. Yol 8. Başı D. Daha sürekli. Tamam, kolay bir yere yapalım. İyi günler. Evde var evde. Evet, şu an ilk dakikalar, üçüncü parkurdayız, üçüncü istasyondayız. Şu an artan sıralom, bakış, gaz devlet hakimiyeti, onun çalışmasını yapıyoruz. Biraz sonra, birkaç tur sonra hepsi düzelecek. Her ikisi de yeni motorcu. Henüz KTM'i kullanan arkadaşımız Gökberk 100 kilometre tecrübesinde. Diğer arkadaşımız da Doktor Cafer Bey. O da yeni almış motorunu. Hatta ikinci motoru. İlk motoru da daha duruyor evinde. Triumph biraz yüksek gelmiş. Sonra Ducati'ye geçmiş. Şu an karar verme aşamasında ama bizim için fark etmeyecek. Mutlaka ikisini de bildireceğiz Cafer Bey inşallah. Motor farkı yok bizim için. Planlama yaparsak rahatlıkla başarabiliriz. Güzel bir planlama. Biraz bekle. Planlama yapacağım. Biraz daha sola gel. Sola gel. Çok güzel. Tamam. Ayak koymadan koy. Ayak koyma ihtiyacın duyduğun an biraz daha koyman gerektiği anlamında. Yani motor artık yavaşlatır. Hadi. Hep ileri bak. Arkaya bak. Yere bakma.
Biraz müsaade et lütfen. Hadi bakalım. Devam et. Tamam. Biraz daha yavaş. Yavaş yapmakla başlayalım. Hadi bakalım. Biraz daha yavaş. Çok güzel. Hafifler güzelleşti. Hafifler güzelleşti. Evet, çok güzel. Depoyu sık biraz bacaklarınla. Evet, parkura yavaş yavaş kursiyerlere alıştı. Gaz, debriyaj ve fren hakimiyeti gelişim süreci. Aynı zamanda bu parkuru yapmak için tabii ki planlama yapılması gerekiyor. Şu an 100 kilometrede olan tecrübeyle Gökberk arkadaşımız KTM'le, Ducati ile de Cafer hocam çok fazla kilometre tecrübesi yok. Daha önce bir Triumph 800 tecrübesi var. Onu da daha tüketmeyince Ducati'ye geçmiş. Şimdi Ducati ile çalışıyoruz ama Cafer hocamınla motosikletle ilgili, motosiklet modelleriyle ilgili handikaplarını inşallah bu çalışmamızda yeneceğiz. Ben öyle düşünüyorum ki Cafer hocam Triumph'u da en az Ducati'si kadar güzel kullanacak. Evet, ben gayet başarılı şekilde gidiyor kursiyerlerimiz. Motosiklet hakimiyetinde evet, endişeleri vardı sabahki çalışmamızda. Pratik yaptıkça bunların hepsi yerine oturuyor. Gayet memnunum şu ana kadar. Zaten şu ana kadar yapamayanı da görmedim. Doğru bilgi, doğru teori anlatımıyla sürücüler olağanüstü başarılar gösteriyor. Motosiklet hakimiyeti, motosiklet sürüşünün temeli. Burada kazanılmayan becerilerin üzerine hız eklendiği an olası tehlikelere tabii maruz kalacakları durumlar yaratırlar. Motosiklette en zor olan yavaş sürmedir. Tabii ki bugün akşama kadar yolda işimize yarayacak bazı çalışmaları da burada tamamlayacağız inşallah. Mükemmelleşmeye doğru gidiyor artık kursiyerlerimiz. Yavaş sürüşlü ve bakış aynı anda gaz, debriyaj ve fren kombinasyonu gelişimi şu anda bayağı yükselmiş durumda.
Biraz daha gaz ver, biraz daha. Bakış, bakış, bakış. Evet. Biraz daha hızlan. Gaz ver. Bakışı kaçırma, gaz ver. Kaçırma. Aynaya doğru gel biraz. Aynaya doğru gel biraz. Evet, çok güzel. Bakışı kaçırma. Evet, 100 kilometre tecrübesindeki evet kaçırdı biraz. Bakışı kaçırdı. Olsun. Sorun değil. Halledecek. Halletti.
Karşıya bak. Bak. Vazgeçme hocam. Rakip tekrar için oldu o. Rakip tekrar bastığı için oldu. Ondan şey yok. Fren karar. Çok güzel. Hadi bir daha. Hadi bir daha. İşte bu. Bakın kalktı. Yavaş sürüşler önemliydi. Ve frenler önemliydi. Bunlar ve bakışım çok iyi değildi. Ve bunlarla ilgili tecrübe kazanmak için geldim. Sağ olsun Serdar Hocam da yavaş sürüşlerle ilgili teknik bilgileri, frenajla ilgili teknik bilgileri verdi bize ve bakışımızı düzelttik. Kontra tekniğimizi biliyorduk zaten teorik olarak. Pratik olarak daha da geliştiğini hissettim. Eskiden biraz daha korkarak kullanıyordum. Şimdi o korkumu da yendim. Şimdi eve dönerken de çok rahat bir şekilde döneceğimi hissediyorum. Rahatsın. Evet. Rahatsın. Motordan daha fazla keyif alabildin mi bugün? Çok. Eksiklerini giderebildik mi? Fazlasıyla. Evet, siz daha önce de kurmalı vermiyoruz. Kurmalı vermiyoruz. 2 kere de eğitime girdiniz. Peki o girdiğiniz 2 eğitimle bizim bugünkü eğitimimizi karşılarsanız, bugün kursumuzu karşılaştırırsanız size hangisi daha faydalı oldu? Serdar Hocam yani çok farklı eğitimlerde. Yani burada çok farklı eğitimler gördüm. Eksiklerimi, gördüğüm eksiklerimi burada tamamlama fırsatı bulduğuma inanıyorum. Ben de sizin sabahki gelişinizden şu saate kadar olan gelişimizi zaten izledik, beraber de izledik. Çok güzel parladınız zaten. Motosikletleri zaten biliyordunuz. Biz size sadece burada yavaş sürüş ve viraj tekniklerini, fren tekniklerini, panik fren, engelden kaçış gibi konularda yardımcı oldu. Peki Gökberk, güzel bir şey. Benim ilk motorumdu. Yani hiç tecrübem yoktu geldiğimde. Ne kadar tecrüben? 100 kilometreydi. Yani 100 kilometre de bir şey değil yani. Hep şehir içiydi o da. Yani hiç tecrübe sayılmazdı. Yani buraya gelince fren olsun, yavaş hızda, süratlerde motosiklet hakimiyeti olsun. Dönüşler. Virajlar hele en çok istediğim şeydi o virajları öğrenmek. Evet. Yani bisiklet sürer gibi gelip yani hiçbir şey bilmeden gelip bisiklet sürer gibi çıktım yani o virajlardan. O çok hoşuma gitti yani. Keyif aldın. O virajlar mükemmeldi, evet. Tavsiye edersin herkese. Ya parasını sonuna kadar hak eden bir eğitimdi yani. Onu söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Evet.